Hei, meie tänane teema on metallid. Siinkohal räägime metallide üldistest omadustest, kuid ka sellistest omadustest, mille põhjal me saame metalle üksteisest eristada. Sa tead juba, et metallid on metallilistele elementidele vastavad lihtained. Kui sa vaatad perioodilisustabelit, siis näed, et enamik keemilisi elemente on lihtainena metallid. Sa võiksid teada, et esimese A-rühma metallilisi elemente nimetatakse leelismetallideks, teise A-rühma metallilisi elemente alates kaltsiumist nimetatakse leelismuldmetallideks ning B-rühmade metallilisi elemente nimetatakse siirdemetallideks ehk üleminekumetallideks. Metallilised omadused on seotud võimega loovutada väliskihi elektrone. Mida kergemini aatom oma väliskihi elektrone loovutab, seda tugevamad on tema metallilised omadused. Seega metallilised omadused tugevnevad rühmas ülevalt alla ja perioodis paremalt vasakule liikudes. Metallides on kristallvõres aatomite vahel metalliline side. Metallilise sideme moodustavad kristallvõre sõlmpunktides paiknevad metallikationid ja nende vahel kiiresti liikuvad ühised väliskihi elektronid ning metalli kristallivõret näed sa ka liikuval joonisel. Metallidele iseloomulikud füüsikalised omadused ongi tingitud metallikristalli ehitusest. Näiteks on metallid head elektri- ja soojusjuhid, kuna väliskihi elektronidel on võimalus vabalt metallikristallis liikuda ning niimoodi edasi kanda kas elektrivoolu või soojusenergiat. Seetõttu kasutatakse vaske, näiteks elektrijuhtmete valmistamisel või raua ja teiste metallide segudest saadavaid materjale pottide ja pannide tegemiseks. Lisaks on metallidele omane ka metallne läige, mistõttu kasutatakse näiteks alumiiniumit peeglite tegemisel. Veel on metallidele iseloomulik füüsikaline omadus plastilisus, millest tulenevalt on võimalik metalle väga erineval viisil töödelda, näiteks traadiks tõmmata või valtsida. Metallidel on aga ka väga palju omadusi, mille järgi saab neid üksteisest eristada. Üheks selliseks on värvus. Ilmselt tead sa, et enamik metalle on hallika värvusega, näiteks hõbe, raud või alumiinium, kuid vask on punakas pruunmetall ja kuld kollane. Metallidel on ka erinevad magneetilised omadused. Head magneetilised omadused on niklil, koobaltil ja muidugi raual, kuid enamik metallid siiski ei oma magneetilisi omadusi ja ei tõmbu magneti külge. Metallide sulamistemperatuur on samuti füüsikaline suurus, mille järgi saab metalle eristada. Sulamistemperatuuri põhjal jaotatakse metalle kergsulavateks ja rasksulavateks. Kergsulavatest metallidest on sulle ilmselt kõige tuntum elav hõbe, mis on toatemperatuuril vedelmetall, kuid ilmselt tead sa ka tina, mida kasutatakse näiteks uusaasta ööl õnne valamiseks. Rasksulavaid metalle kasutatakse igapäevaelus aga paljude tarbeesemete valmistamise jaoks. Lisaks sulamistemperatuurile on metallidel ka väga erinev tihedus ning tiheduse põhjal saame jaotada metalle kergmetallideks ja raskmetallideks. Kergmetallide hulka kuuluvad leelismetallid, kuid suurem osa metallidest on siiski suure tihedusega ning kuuluvad raskmetallide kategooriasse. Viimaseks füüsikaliseks omaduseks, mille poolest metallid üksteisest erinevad, on kõvadus. Tuletan sulle meelde, et kõvadus näitas tahke aine vastupidavust kriimustamisele või lõikamisele. Osa metalle on vägagi pehmed, näiteks kuld ja hõbe, ning seetõttu saab nendest valmistada kerge vaevaga ehteid. Vanasti kasutati näiteks alumiiniumit lusikate valmistamise jaoks, kuid sellised lusikad ei püsinud liialt kaua oma kujus, kuna pehmest metallist tehtud lusikat jõudis igaüks painutada vastavalt oma soovile. Kõvasid metalle kasutatakse aga näiteks puuriotste valmistamise jaoks. Nüüd aga harjutusülesannete juurde. Esimeses harjutusülesandes tuleb meil analüüsida, kumb elementidest on metallilisem ning esimesena võrdleme naatriumi ja alumiiniumi metallilisust. Perioodilisustabelist näed sa, et nii naatrium kui alumiinium asuvad mõlemad kolmandas perioodis, kuid naatrium on esimese A-rühma element ja alumiinium kolmanda A-rühma element. Kuna metallilised omadused
tugevnesid perioodis paremalt vasakule, siis on naatrium metallilisem. Võrreldes aga magneesiumi ja strontsiumi metallilisust tead sa, et need mõlemad elemendid asuvad teises A-rühmas. Magneesium asub 3. perioodis ning strontsium asub 5. perioodis. Kuna metallilised omadused tugevnesid rühmas ülevalt alla, siis strontsium on metallilisem. Teises harjutusülesandes analüüsime graafikut ning jaotame metallid kergsulavateks ja rasksulavateks. Siinkohal peaksid sa teadma, et tinglikult loetakse rasksulavateks metallideks metalle, mille sulamistemperatuur on üle 1000 kraadi Celsiuse järgi. Seega saamegi paika panna piiri kergsulavate ja rasksulavate metallide vahel ning me näeme, et magneesium, hõbe ja alumiinium liigituvad kergsulavateks metallideks, seevastu raud, plaatina ja nikkel rasksulavateks metallideks. Ma loodan, et metallide üldised omadused said sulle nüüd tuttavaks ning metalliline side muutus samuti natukene selgemaks.